Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Cette semaine, nou resoi in artis, li apèl Yoyo. Ouais. Sé pa ki sava, li revien, li sava, li revien, hein. Non, non, li apèl Yoyo. Et son dernier clip qui vient de sortir, son dernier morceau qui vient de sortir s'appelle Mon Doudou, ou Yoyo, Mon Doudou. Voilà, donk li lé avèk nou zordi. Koman i lé, Yoyo ? Ben, sa va bien. Sa va, mé apèl aou Yoyo mèm. Oui, hein, apèl amoin Yoyo mèm, ben. Hein. Ouais, Yoyo. Ah, dakor, alor, mi fé in... Pli fasil. Hein. Ben. Ah, ben, lé bon, ok. Kèl landroi ou sort donk ? Ben, Moufia. Ou sort Moufia, Saint-Denis. Ben, Saint-Denis. Laba la, hein. É ou la sort in morso la dernièrman, li apèl Mon Doudou oubien Yoyo Mon Doudou ? Non, sé Mon Doudou, le titre de la chanson, oui. Ah, dakor, alor, parske a shak foi k'ou di amoin, di amoin konmsa, sé Yoyo Mon Doudou. Non, Yoyo Mon Doudou, Yoyo, sé le nom d'artiste. Dakor, lé bon. É Mon Doudou, sé le titre de la chanson. Mé Yoyo, sété out nom d'artis mèm oubien sinon sété out vré nom d'abitid, demoun i apèl aou konmsa ? Non, non, mé mi apèl Yolan, moin. É lézot i kri amoin Yoyo, ben, lé pli fasil. Pli fasil. Lé pli fasil. Lé bon, alor. I kri amoin Yolan, é ben, i di, Yoyo, oui, ben, voilà, Yoyo, toujour la. Dakor, alor, in ti Yoyo, toujour la, i mont pa, i désann pa, hein, ah, i rès la mèm. Non, parske Yoyo, i mont, i désann. Ah oui, i désann, i mont, i désann. Bon, ma di, sa va, i vien, parèy. Ben, sa va, i vien. Hein. É ou lavé in morso avan, té apèl L'Anniversaire. Oui, hein. Sa lé sorti kan, sa, se morso-la, hein ? Ben, sa, dopi lané pasé, sa. Dopi lané dernièr, hein. Na 2 zan, oui, na 2 zan. Ouais, ouais. É avan, ou lavé dot morso, oubien sété vréman le promié morso, sa, L'Anniversaire, la ? Sa, sété mon promié. Apré, la, ou fé in dézièm, Malizé pou réyoné. Malizé pou réyoné. Ouais, ouais, hein. Ouais, ouais. É la, sa, sé le troizièm, sa, Mon Doudou. Sa, sé le troizièm. Le troizièm. Ah ben. Pa ankor d'album aktièlman. Hein ? Non, lé an, lé an projé, la ? Ouais, lé an projé, la. Hein ? An projé. Néna sink tit, la, sink tit an projé, la. Hein ? Ouais. Dakor, alor, parske moin la vi ke ou travay avèk dé jan konm Fano Design pou le clip, voilà, Fano, konm Mathieu Gauvin, voilà, hein, studio. Pou l'anrozistroman. Ma mèm antandi ke ou travay osi in pé avèk Mamay Saint-Joseph, la, Sonji. Ouais, Sonji, hein, ouais. Osi. Alor, ben, kosa ou atann pou le clip, pou l'album, alor ? Ben, bientôt, bientôt. Ou lé bien antouré, konm i di. Ouais, ouais, mi koné. Hein ? Ben, bientôt, d'ayèr, lé sink tit lé déza la, lé klasé, lé bon. La fine anrozistré tout lé sink tit ? Ouais, la anrozistré tout. Ah, tout la fine anrozistré, alor. Ouais, ouais. Ah, donk lé bon, lé parti la, alor. Pou sèt ané mèm oubien ? Ben, sèt ané. Sèt ané. La, néna in ti kontretan la, mé sa va èt lansé, la. Ouais. Donk, an tou ka, la ou la sort dernièrman, la, out clip, Mon Doudou, hein. Mon Doudou, ouais. É dan se clip Mon Doudou la, i parl de koi ladan ? Ben, ladan, i parl in pé lamour, konm lété Saint-Valentin té apros, ben, moin la fé sa disi moi de désanm. Ouais. É apré, le clip la été fé le 12 janvié. Ouais, ouais. Ben, sé sa, é apré, bon, ben, lé parti konmsa. Dakor, alor. Bon, Saint-Valentin, omoin, sé in ti shanson d'amour, koi. Bon, ben, sé in morso pou tout lané, sé pa in morso solman pou Saint-Valentin. Voilà, pou tout lané, pa, oui, pou Saint-Valentin. Dakor, alor. É le morso... Mé la bien tonbé an plis, sé sa. Ouais, ouais, bien tonbé. É an plis, le morso L'Anniversaire osi, sé in morso la bien tonbé, sa, ke a shak foi demoun i fé in anivèrsèr, i mèt sa, non ? Ben, i mèt sa, i mèt. Dakor. É koman ou ariv a fé le morso L'Anniversaire, la ? Ben, sa té inspirasion, mi lavé désidé avan novanm, pou mon anivèrsèr, 2 moi avan, ben, nou, amoin avèk kèlkin, i apèl Expédi d'ayèr, in kamarad amoin. É ben, nou la fé le morso ansanm. Ouais, ouais. Ben. Hein ? Ou lavé désidé fé in morso konmsa, rienk pou out anivèrsèr ? Ben, é apré, konm lété bien, la bien pasé, tousa, ben, mi di, bon, koup in dézièm, ben, apré, la fé Malizé pou réyoné. Malizé pou réyoné. Pou demoun an Frans laba. Ah bon ? Ouais, ouais. Sa, sé rienk pou demoun an Frans, sa, Malizé pou réyoné ? Non, non, pou lé Rényoné, kan i sort isi laba. Ouais, ouais, ouais. É laba, ben, zot dan Malizé, le tan ke zot i ariv, zot i adapt azot o klima, a la vi de laba, le travay, tousa, lé pa konm isi, la poin le solèy, tousa, la, an se moman, i fé froi, la. Ouais, ouais. Mé zot dan in dir laba, zot la. Dakor. Donk, erèzman, ou lé la pou pans in ti pé banna. Vréman, mé la, in ti pé solèy pou zot, mi pans zot déza, ouais. Voilà, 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 voilà. É la mizik dopi lontan, ou lé dedan, alor ? Ben, avan fé sé troi morso-la, kosa ou té fé ? Ben, moin té shant in pé konmsa. Konmsa ? Sur dé shanson dé zot pèrsone, ben. Ah bon, ou té intèrprèt in ti pé lé zot morso ? Intèrprèt in ti pé, bann slow antiyé, in ti trik konmsa. Ah, té shant dan lorkès osi, non ? Non, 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 non. Pa rienk konmsa, alor ? Ouais, rienk konmsa, nou la fé in anivèrsèr, mé déza dan in mariaz osi, déza shanté. É apré, dan in festin an fami, tout. Ah, hein. Ben, apré, bon, ben, la ni konmsa, tout d'in kou. Ben. Ouais, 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 la komansé konmsa. Ouais. La pa lontan, parske sé rienk dopi lané dernièr, non ? Fé déza 2 zan, la. 2 zan, oui, 2 zan. Ouais, ouais, 2 zan. É la, moin na sink tit, ben, mi trouv ke moin la parti in ti pé vit, non ? Ah ouais, é dan lé sink tit la, na koi, na Anivèrsèr, na Mon Doudou, Malizé pou réyoné, apré, nana Séga Pétank. Ah bon ? Lès pa tonbé. Hein, in séga pétank ? Pétank, oui. Pétank, pétank, ti jeu pétank, konmsa, la ? Oui, oui. Ben, sa la poin, sa. Ah bon ? Parske néna séga osi pou sa, alor. Ah, non, non. Hein. Si ou vé, mi fé ékout aou, anvoy. Mé bon, dakor, fé ékout amoin talèr. Talèr, fé ékout aou. Apré, néna inn osi, pou lé zan an prizon, ma fé in séga isi, bann prizonié. Ah ouais, dakor. Donk, dan out bann morso la, ou rakont dan bann séga, parske o fon, ou fé séga, oui, oui, sé séga. Dan bann séga, ou rakont in ti pé la vi de tou lé zour. Voilà, in ti pé la vi de tou lé zour, mé sa, dan la réalité, i fé parti de la vi, tousa, ouais. Ben, voilà. Mèm in séga pou bann prizonié laba. Hein ? Ouais, ouais, non, non, parske laba, dan lorkès, banna i zoué osi, ben, non ? Oui, oui, mi koné. Ben, hein. Non, non. Ben, dakor, alor, OK. Bon, ben, la, sak nou sa fé, sé ke nou sa zoué in kou le morso, hein, é Mon Doudou. Ouais, ben, Mon Doudou. Mon Doudou, hein. É, ben, Richard lé pré, nou sava tout de suit, alor, lé bon ? Apré, nou rovien, lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Alé, parti, alor, alé. Dopi ou la rant dan mon vi, ou la ni pli zoli. Oui, moin lé amouré. Ami tourn, mi vir, mi pans aou. Tou lé zour dan mon tèt, na rienk aou. Na rienk aou, fé amoin sak i lé fé. Dopi ou la rant dan mon vi, ou la ni pli zoli. Oui, moin lé amouré. Ami tourn, mi vir, mi pans aou. Tou lé zour dan mon tèt, na rienk aou. Na rienk aou, fé amoin sak i lé fé. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Mé la, mon kafrine, m'anbras aou. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, ma kalin aou. Mi èm kan nou lé tousèl, nou dé, mi anbras aou, mi fé ti bizou. Ah oui, moin lé bien a out koté. Dopi ke moin la rankont aou, la sèl ki kont dan mon kèr sé ou. Ah oui, mi di aou ke de ou moin lé amouré. Mi èm kan nou lé tousèl, nou dé, mi karès aou, mi fé ti bizou. Ah oui, moin lé bien a out koté. Dopi ke moin la rankont aou, la sèl ki kont dan mon kèr sé ou. Ah oui, mi di aou ke de ou moin lé amouré. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, m'anbras aou. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, ma kalin aou. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, m'anbras aou. Mon doudou d'amour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, ma kalin aou. Ében, nou rovoila apré le morso Mon Doudou, hein, Mon Doudou. In morso ke nou pé retrouvé sur YouTube, hein. Sur YouTube, oui. Nou pé retrouvé, bien entendu, chez nous, sur Kanal Austral, i pas de tan zan tan. É apré, lalbom, pa ankor, hein. Télé Kréol osi, pé retrouvé, sur les radios osi, i pé trouvé. Ouais, ouais, sur les radios osi. Lété fasil anvoyé de bann morso sur les radios ? Ben, sé pa moin la anvoyé, sé Mathieu. Ah, dakor, sé li mèm ki anvoy alor. Ouais. Ah, dakor, alor, ben, lé gayar, alor, é donk, tanzantan, konmsa, demoun i apèl aou in ti kou, sa shant in pé pou zot, tousa ? Si, déza, pou lanivèrsèr. Ouais, ouais, pou lanivèrsèr, avèk out morso anivèrsèr, alor. Ouais, morso anivèrsèr. Ah, ben, sa té fé ésprè pou sa, sa, alor. Sa té fé ésprè pou sa, sa. Hein, proshèn foi, fé in morso mariaz, omoin konmsa, i apèl aou osi pou mariaz. Pou mariaz. Hein ? Ben, poukoi pa ? Mé pé fé konmsa, Titoine la fé in morso dèrnièrman pou mariaz. Ouais. Hein ? É apré, bon, ou koné bien ke néna in gran kamarad, mi koné bien dopi lontan, li la ni isi, li apèl Claude Roby, la shant in morso mariaz, la, hein. É la bonpé, sé kamarad. É sa la bien marshé, sa, hein. I marsh bien dan mariaz, ouais, ouais, ouais. Mé lanivèrsèr osi, lanivèrsèr osi. Si, lanivèrsèr, pa bien. Na dé morso, i marsh bien, hein. I marsh bien. É la, out bann prozé pou lavnir, la, sé koi, la ? Ou na ankor dot morso pou ékri, parske la, lé sink, ou di amoin, la fine ékri, la, hein, lalbom sa sorti. Oui, la, sink anrozistré, tout lé bon, é ben, la, ma kontinié a fé dot morso. Dot morso. Ti pé, ti pé. Hein, hein, ah ouais. É la, kosa sa inspir aou, la ? La prizon, lé bon, la fini. Pétank, lé bon, la fini. É bann kréol de la Frans, laba, lé bon, la fini. Lé bon, la fini. Mon doudou, lamour, la, lé bon, hein. Mon doudou. É lanivèrsèr, ben, i rès aou koi, la ? Ben, mi sé pa, pétèt in, sur la fèt dé mèr. Fèt dé mèr. Mi pans ma momon, déza. É apré, pétèt apré, nora dot morso. É ou trouv fasilman bann morso pou ékri konmsa ? Ben, la foi par linspirasion, ékri in ti morso zordi, in ti morso domin. Ouais, ouais. Oubien si moin néna kèlkin, ben, sa va nou travay in ti morso ansanm, li donn amoin dé zidé. Ah ouais. É apré, nou kouri lo tèks, ben, apré, sé la ki travay dési, apré sa, an studio, ben, ou fé lanrozistroman, ben. Dakor. É kan ou sava an studio konmsa, la, ou la fine antrèn koman lo morso, parske néna dé jan avèk ou, parske ou lé pa mizisien, mé néna dé dalon avèk ou, lé mizisien, i antrèn in ti pé tazantan. Ben oui, ben oui, i pran in gitar, i travay lé not, lèr, tousa, lé zakor, déza. Kan i ariv an studio, lé pli fasil. É an studio, apré, lé pli fasil. Ben ouais, é an studio, an plis, sé bann an studio, bann mizisien de studio, konm i di, é sé zot ki fé ansuit la mizik, ki mèt dèrièr apré, alor. Hein ? Konm i ariv laba, mi poz zis la voi, épi avèk in gitar, é si néna in lorg, ben, la, i travay dési. Ouais, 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 ouais. Hein, é apré, ben, i razout lo rès dési, hein. É apré, oui. Voilà, hein. Donk, ouais, di amoin konmsa, ou la anrozistré out morso avèk Gauvin. Eh, Gauvin, oui, Mathieu Gauvin. Mathieu Gauvin, hein. Le clip dernièrman, la, a été fait par Fano Design, hein. É sélui de lanivèrsèr, été fé par ki ? Ben, par Mathieu mèm. Ah, dakor, ok. Ben, lanivèrsèr, sété par Mathieu, ben. Lé bon, alor, ok. Apré, avèk inn, sé Sanji Ba, Saint-Jo. Saint-Joseph, ouais. Saint-Jo, ben. Ouais, ouais. Dayèr, ben, tout se moun, mi fé azot in gro big up. Lé bon, alor. Sak i koné amoin. Épi, in big up à Jean-Claude é avèk son lékip, ki fé in bon travay é sé super, hein. Hein, hein. Ah oui, pou lé zartis de La Rényon, pou tousa, sé bon, hein. Ah, ben dakor, alor, ok. Pou lé Rényoné, hein. Lé bon, alor, ok. An tou ka, nou souèt aou bon kouraz dan la mizik, hein, parske dan la mizik, i fo kouraz pou avansé, hein, parske néna lantrènman, i pran in ti pé lo tan osi, i pran lo tan. Ah oui, lo tan, lo tan, lo tan, in pé présien. Ouais, apré, fo alé répété, hein, parske kan ou an studio konmsa, fo répété avan. Fo répété, mémorizé, travay, ah, lo tèks, dé foi, lé pa fasil, hein. Ouais, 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 hein. Bon, apré, i fo fé avèk. Voilà, hein. É si moun na bezoin aou, koman i fé pou zoinn aou ? Ben, bezoin amoin, ben, ou na in téléfone, au 06 80, 06 62. Non, 06 92 70 59 23. Voilà, la, Richard la ékri dsou la, alor. Ouais, dakor. Lé bon, alor, ok, alor. É Facebook, bann zafèr konmsa, sa, ou la pran sa ? Si, moin néna. Ou néna Facebook, hein ? Oui, néna. Ouais, mi koné ou néna Facebook, ben. Ouais, ouais, Yoyo. Néna osi, si. Ah oui, ben, oui. I tap Yoyo. I tap rienk Yoyo, ben. Ben, voilà. Mé Facebook, sé Yolan Michel. Yolan Michel, hein ? Dakor, alor. Sé Yolan Michel Facebook. Ok, alor, ok, alor, ben, lé bon, alor. Ankor in ti remèrsiman avèk dé, troi pèrsone ke ou vé fé in ti remèrsiman pétèt, la, avan nou sava ? Ben, mi remèrsi avèk tout, a tout mé zami ke mi travay in pé avèk an se moman. É pou sak i koné amoin, ben, gro big up azot tout. La fami, pou sak i koné amoin, i koné pa, ben, Yoyo touzour la, hein. Si zot bezoin, apèl ali. Voilà. Lé bon, alor, niméro la, té la, ta la, niméro lé la, la, la. Voilà. Lé bon, alor, ok. Ok, ben, mèrsi Jean-Claude, ankor in foi. Ben, lé bon, alor. Hein, ok, ben, la, nou mèt tout suit tout klip, Mon Doudou. Mon Doudou, hein. Épi apré, ben, nou artrouv la proshèn foi, parske la proshèn foi, nou nora forséman in ot klip. Hein ? Ouais, ben, bien sir, bien sir. Parske dan lanivèrsèr, nou na lo klip. Ouais. Malizé pou Rényoné, sa, nou na in klip osi, sa ? Oui, oui. Nou na in klip osi. Oui, ben, i tourn dayèr. Donk, oui, dayèr, i tourn shé nou. Ouais. Donk, sèl-la, nou na in klip. É lé dé zot morso, koi, sorti, nou fé in klip osi. Ben, é la, bientô, sera pétank, la. Pétank. Ben. Dakor, alor. Ben, bon, nou atann sa. Sé in projé, lé déza kalé déza, koi. Nou atann sa avèk inpasians. Alor, nou rogard tout suit lo klip Mon Doudou. Lé bon ? Voilà. É apré, nou artrouv la proshèn foi. Ok, mèrsi. Alé, lé bon. Alé, au revoir. Nou artrouv la proshèn foi, nou osi, dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt.